Kiniitthaniwa Afonso Elias Naifi, woosuwelaxiwa wa Naifi. Ka muhoolelo wa Centro ya Prestação ya Máquina Agrícola o Parapatho. Kennoohimeryani wi aakhala máquina oolima, anvara miteko sowaatta, annipwattha, annichakachela, annaala, ni anniittha istrume. Othene awo anniphwanyaneya. Yoothepaxa oruuhela mureerelo máquina, ennimuvukula ikuru oniiraawe pinaatamu ni wakathi wontthun'awe wira kata muteko woolima. Kinnaaleela wira nihaana ovarana miteko woolima imáquina. Ehaavotho yooreera mutthu aalimaka ni máquina onniroowa okhuruwerya, onnancererya mathala oolima, okhaliheryaka makhalelo ooreerela etthaya sa miteko soothene soopwatthula. Kiphwanya wakathi wowaala itthu iye soothene kukhumela, kikhala sooreera, khuroowa khuphwanya ipressão yooreera, atthu othene anoona khoona oreera, ni khwira itthu iye sooreera. Kahi ntoko itthu soolimmwa ni ihipa. Waalimaka ni máquina kahi ntoko olima ni ihipa. Olima ni ihipa munoolavulana atthu khwiiwanana, khwaavaha musurukhu, musurukhu wawaatta, mahikhutho khivirikana, yukhukhala wakathi yowaatta, mwaavaranaka etaratoore, mutthu onwawiiwanana, khulimiwa vakathi wakhaani, khuliva musurukhu vakhaani, onnikhalana wakathi wa vakhaani, onniphwanya wakathi woovara mitekotho ikina. Máquina anniira ni musurukhu vakhaani. Ovikana ovaranatho olima ni ihipa ni matata. Onvara ni máquina ennimukhaliha namalima onlima para olya akhalaka namalima wa muhakhu. Yoothene yo ennileela wi máquina ookhalana yooruuhelaxa otepa oreera. Miteko sonceene sinimukhumula mitika sa mulo pinaatamu, enttuna wira wawaakuveya waavaraka ni máquina. Nto mulopwana yuniiraawe meeturu vakhaani wakata nihiku, máquina annipaka, anninikhaliherya opaka kitari kitari sene wakata nihiku. Muteko woovariha ni máquina onnite ootepaxa opwatthula. Olikana muteko ni ihipa. Moonaka itaratore, muhooveke ophiya okoohererya wi itaratore iya kinnoona ilavuliwaka ntelevisão nvitiyuni, máquina ala kinniphavela erowe matta waka, muhooveke, kimpirisari tukumentu. Omwiitthana taratorista khumweemexa, khumuleela, khunrowano matta winyu, khwiiwanana musurukhu, khulima, khunliva, ola khiyarowa nnyuwu khuhala nreerihelake matt'anyu. Máquina ala amphwanyaneya idistritu soothene wa mapuro wa Direção Distrital ya Agricultura. Ninnuwumpererya wa namalima amphavela ovara miteko woopwatthula, oreerihela, waala ni máquina, ahaana opacerya wuha ni othipa ixa, woowi ehikacamihe opwatthula ni taratore. Mwaaphavelaka osuwela, nwiiweke maxaahiti naavarenlyahu miteko saya. Miiva nsina naka kiniitthaniwa Tija Budu, ka namalima o Parapatho wa Nkoxi, eprovincia ya Wamphula. Kinlima epairo yonweryawerya elocalidade ya Parta. Khalai miiva kaarumeele hipa para olima. Yeeyo yaanikiruuhela okhulumuwa ni miteko saka. Kaanikhala oopweteiwa musurukhu woowaatta. Kaanivira okathi woowaatta wa seiye sinthuneya muhina woolima, oruwerya waka khawaasuwanyeya. Nuupacerya waala ni maakina, wookikhweiherya okhala na miri soowaatta. Ni wookiroromeliha oruwerya'tho woowaatta ni omela woolikana. Kinaatumererya anamalima akhwaaka ni kiwiixutthihaka wira waala ni itaratoori oreera. Wookhala woowaala ekitaari ikitaari sene wa nihiku nimosa, ni miri ininnuwa woolikana, olimela waya khunkacamiha. Onnikhalana okathi woowaatta, nipootitho waala ipyo imatta ikinaku. Nwehereryaka wunnuwa waiye mwanlaanyu ni itaratoori. Mutthu onnikhalana iyoolya soowaatta ni simphiyerya otumiha opasari. Amusi kaarinaaka yawooleelani wira nihaana olimiha imatta ihu ni itaratoori, etthu yooreera. Ninnikhalana ivantaaxi soowaatta. Khukhala mihupi kaaphavelaaka woopiherya nyu amusi. Ya, olelo mwanene mpelo okilola 60 a 0.